llama Nelson, nació en Kosovo, tiene 45 años. Kita trabaja en Ibis Management, associate met een senior system developer. Nosotros software para diferentes instancias financieras de Kosovo y Caribe. Jadi privilegio of suerte privilegio como later de instituto para handicap kota Monsignor Farid awal kita SGR Group yang pero selama Monsignor Farid orang lantai inang ting diferente handicap ano ting handicap kota lagay ini faz tentang faz young handicap ku ini pasti nada handicap ku tuan ni ando aksing jika dorong balang inang betul mira kosnya untuk jika sentang apa ni mira bani okay itu mira meeting ku dia mas mungkin possible atau minta privilege aku minta bom cabeça minta privilege aku minta toque no passo para o gosto da minha sebenarnya atau sini ya sini juga afro negara itu kan minister bayar sudah gosta pamilya sih ya gosta lebih bisa saya mau matra di vida kan nunca after my school aku matra kan nunca matra na casa saya assinar kita mau motivar pintura diferente bos não gosta de trabalho não estima trabalho tá puzzle kan udah dia udah solve outro puzzle kemarin sih dah terus aí kalau kadang kami oi bom na bisa que nossa obrigação junto kemarin kami sempre tá trabalho bom na sih itu bom sebab itu kan seratu tudo eu gosto principalmente eu gosto de trabalho meu hobby é de trabalho eigenlijk quando você está doce acessibilidade então fica para mim já comi pouco dentro do caminho do ministério por dentro e já comi por assim que eu me sei assim se o ministério pediu dança di rendimento atau bila pilih dansa pero preferado así para que los bebés ya más independiente no pasó por mí como a mí que nada más solicitar ya kami nagaba so dari vakansi turuan na pasal kasi turuan tapi pasal atau orang dari vakansi ya kita mau solicitar waktu ngayon kami na kami drop so kita lebih banyak pasal so nung kami bayo lang na biba la studia sa improve mes sesuai feedback atau ya heel tempo representando lá na heel tempo ku ya bisa awal sih jadi feedback kita buscar trabalho ativamente atau mungkin para dos dessa trabalho assim nem você bisa aku com a experiência com a knowledge e com a depois assim tudo trabalho lá pero ya orang baik solicitar respeito costa mira ya el lugar itu masih accessible dengan bisa boleh ya boleh jalan masih nang so kira nang kena ke asu komit pada sini jadi itu supaya kami lu kami lagi kyo ando ya cukup itu pas ora main trabalho aqui não dá para trabalhar aqui mister para ser mais acessível aqui não itu karena kami bilang kita namanya atau sini tawak itu mister kita mister so bisa kasih kos demasiado pouco então ahora kita namanya bisa aboang segitu tal kos itu mais fácil a única autorização que nós temos agora tá para trás na entrada de kantor na pon ya bisa
un plan kinang pami por adrienta. Kasi doon ko adaptasyon ko na asi pami akina. Teku awore ki natra ibisa poni un lampa awagi pa people gilang dame ibe awagi na be sa ko e bayan na pami pa simi ko e bayo tanki. Yung bayo awagi dame. Yung bayo ko pero awagi na be sila adaptate ko. Ito di mas fácil pa.